Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saleuem doa geutanyoe mandum bansa Aceh meusigom donya, saleuem seudeh. Al-Mukarram almarhum Teungku Yahya Mu'ad, salah sidroe generasi terbaik almarhum Teungku Hasan di Tiro, ka geutinggai geutanyoe baroe bak tanggai 4 buleuen 9. Seumoga amal ibadah droe nyan beugeuteurimong lé Allah dan geupeuamphon desya-desya seulama udeb gobnyan, nyang geuseungaja maupun hana geuseungaja. Dan seumoga almarhum beugeuteumpatkan di syeuruga Jannatul Naim. Amin. Dan meusigoe tabaca Al-Fatihah keupada syuhada nyang laén-laén nyang ka geutinggai geutanyoe mandum, baik dari nyang ka awai-awai maupun nyang baru-baru, mandum garéh keumandu peujuangan GAM, baik masa thon AM, thon GAM, dan sampai seterusnya. Hana lôn seubut satu persatu mandum para syuhada, takirém doa oleh geutanyoe mandum. Peue nyang jeuet takheun, tasampaikan, baik nyan lheueh seumayang maupun pat mantong. Taingat, seumoga peusoalan Aceh uroe nyoe beusaban-saban tapike bahwa keureubeuen bansa teuh nyang ka luar biasa nyoe hana sitimpal peue nyang teujadi kondisi Aceh uroe nyoe. Hana sitimpal. Karena peujuangan GAM nyan adalah meununtut merdeka hareuga maté, hana laén. Sedangkan MoU Helsinki nyan ka lheueh lôn peugah sabe-sabe lewat video-video nyang ka-ka. Memang berhasil MoU nyan, tapi kon berhasil untuk kepentingan bangsa. Kon damé untuk kemenangan, tapi damé talu. Nyang ka lheueh lôn peugah sabe-sabe. MoU Helsinki nyan ka berhasil untuk digantoe ideologi GAM, untuk menuntut merdeka, digantoe untuk ideologi Pancasila, Undang-Undang Dasar 1945, lagée sigohlom geutanyoe tamuprang awai. Nyoe nyang teujadi. Berhasil MoU Helsinki, tapi berhasil sangat menyakitkan, yaitu ideologi GAM dinistakan untuk digantoe jeuet keu ideologi otonomi khusus. Nyan mandum adalah berarti geutanyoe takeumandu, taikot daripada Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyan keuh dalam MoU Helsinki nyoe. Nyoe nyang teujadi, nyang ka lheueh lôn peugah-peugah sabe. MoU nyan berhasil dilecehkan patriotisme, kegagahan-kegagahan pasukan TNA, GAM dan inong balée. Nyoe dilecehkan, digantoe deungon KPA nyang uroe nyoe hana peran sapeue, hana lé maruah, hana sapeue. Nyoe nyang teujadi, syedara, nyang ka lheueh lôn peugah cit sabe. Seulama 2008 sabe ka lheueh lôn buka tabir nyan. Memang na ureuëng peugah bak lôn sabe-sabe, "Bék lé neukeucam, bék lé neupeusalah ureuëng salah, nyan cit ata ka teupeue salah." Hana mungken, keutika nyang salah hana tapeugah salah, apalagi tapeubeutôi, nyoe hana mungken. Maka hanjeuet taseuleusoikan masalah. Jadi, masalah ureuëng nyang ka peugét-peugét masalah nyoe, nyoe harôh tasampaikan. Seumoga bék lé ureuëng ikot keupada ureuëng-ureuëng nyang salah nyoe. Nyoe tujuan jih. Jadi, kon geutanyoe keubencian, nyan sabe lôn peugah. Jadi, nyan kheueh peungantar lôn bahwa MoU Helsinki nyan beutôi-beutôi Hanya untuk dipeububarkan GAM, dikoh beudé GAM, dipeububarkan kabinet wali, kembali ke Ibu Pertiwi Indonesia. Nyan realita, Teungku. Jadi, meunyoe na nyang peugah mantong kamoe preh MoU Helsinki, nyan kon haba-haba nyang ka cuci utak. Nyan haba-haba nyang ka hana lé waras. Hai seumiké lé. Pane jeuet tapreh MoU Helsinki nyan? Peue tapreh? Tapreh giliran na jabatan. Tapreh giliran beuleupeng, nyan jeuet. Meunyoe preh lagée peujuangan GAM, lagée masa nyang geurevolusioner oleh almarhum Teungku Hasan di Tok, nyan hana lé lam MoU Helsinki nyan. Nyoe kheueh harus lôn sampaikan. Apalagi MoU Helsinki, setelah lôn peugah-peugah tamat ka tamat, ka maté dan ka mandum ureuëng menyampaikan nyang saban. Alhamdulillah. Berarti geutanyoe ka tapahami mandum. Apalagi geutamah lom deungon geukheun oleh salah sidroe ureuëng nyang ikot teken, nyang ikot teken damé nyan, yaitu delegasi daripada GAM watée nyan, Teungku Nur Juli, gobnyan deungon teugas peugah MoU ka tamat. Jadi nyoe peue nyang geupreh man? Lé ureuëng-ureuëng laén nyoe peue nyang geupreh? Hana nyang peureulée tapreh lé. Nyoe dari thon peurtama ka selesai. Ka na jabatan gubunur, ka na jabatan bupati tacok lé tanyoe oleh GAM-GAM nyan. Ka na DPRA, DPRK, malah DPD, DPRI ka tacok. Nyan beumakna geutanyoe memang ka hana lé. Hana lé nyang hana selesai, ka selesai. Berarti selesai untuk pribadi, selesai untuk kelompok. Nyan sabe ka lheueh lôn peugah. Nyan sabe ka lheueh lôn peugah. Arti jih uroe nyoe, peue solusi ke depan? Meunyoe MoU ka maté, peue kheueh peujuangan Aceh Merdeka ka maté cit? Nyoe kheueh nyang peureulée tadiskusi oleh geutanyoe. Nyoe nyang peureulée tabahas oleh geutanyoe. Karena Aceh nyoe kon milék ureuëng-ureuëng nyang ka cok mangat nyan, sabe lôn peugah. Kon milék DPRA, kon milék gubunur dan bupati. Kon. Awaknyan justru ka jeuet keu bahagian untuk peukong huköm Indonesia di Aceh. Meunyoe memang singoh peusoalan nyoe taseurahkan bak ulama, taseurahkan bak para tokoh-tokoh 76 nyang mantong independen, kemudian peue hasil ijma dan irsyad, peue hasil mupakat dan duek pakat rayeuk terhadap kondisi Aceh uroe nyoe? Nyoe kheueh nyang jeuet tajalankan bersama. Tapi ketika tajalankan masing-masing keudroe-keudroe, nyoe hana cara. Kecuali cara jih kiban, deungon cara keukuatan rakyat nyang hana meulanggar huköm. Nyan barô jeuet taserukan, tapeurtanyakan, dan seterusjih. Peue mantong rakyat beusuara, nyan hak rakyat. Nyan nyang jeuet tapeulaku oleh geutanyoe. Tapi ketika na nyang laén, na bideueng-bideueng nyang jeuet geupeulaku, bagi lôn nyan hana hak lôn larang, hana lôn pun lôn peurintah. Karena nyoe adalah Aceh nyoe ka vakum. Peujuangan GAM ka vakum lom. Karena peue? Ka igantoe ngon KPA. KPA hana saboh tindakan peue. Nyoe hana. Hana iji KPA nyoe bahwa jeuet satu keukuatan independen untuk mengawasi dan mengontrol pada MoU Helsinki nyoe. Nyang na peugah, kamoe mantong preh MoU, kamoe mantong saba MoU. Meunyoe hana ijalankan butir-butir MoU, kamoe akan beudôh. Beudôh kiban hom? Hana SOP, hana saboh keujelasan. Ka 16 thon peue peugah-peugah beudôh. Ka 16 thon peugah-peugah beudôh. Inoe kiban cara geutanyoe beusadar. Nyoe nyang lôn inginkan peugöt secara langsung, lôn meuhabéh watée. Dari 2008 ka lôn beugeurak untuk sampaikan kondisi nyoe. Ka lôn beugeurak. Lheueh lôn woe di Australia, lôn beugeurak nyoe. Nyang jeuet lôn sampaikan lah, yuk jak dalam saboh droe. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Laén lôn hanjeuet. Karena lôn kon peumimpin droe. Ha, apalagi uroe nyoe ka jeulaih-jeulaih. Hana soe lé selesaikan MoU Helsinki nyan. Boh kiban jeuet keu selesai MoU nyan? DPRA Indonesia sabe lôn peugah. Partai-partai Indonesia, gubernur, bupati nyan Indonesia. Kiban jak selesaikan Indonesia ngon Indonesia, sedangkan damé nyoe antara GAM deungon RI. Nyoe GAM ka hana lé, wali, wali Indonesia. Panglima nyang awai gagah ka panglima Indonesia cit, hai panglima pramuka, gubernur. Nyan ka lheueh lôn sampaikan cit. Jadi uroe nyoe hana lé lôn sebut-sebut keucaman jeuet, tapi nyang salah harôh tapeugah. Ha, maka jih kiban solusi ukeue. Lôn secara pribadi sabe lôn tawarkan solusi. Peue solusi? Meusaboh droe ilée. Bansigom donya. Meusaboh droe, Aceh nyoe ka vakum keumbali. Nyang geutanyoe han jeuet lé tajalankan MoU Helsinki nyan ka hana lé, ka maté, ka tamat. Inoe nyang jeuet tajalankan adalah lagée Aceh masa prang. Nyan nyang jeuet tajalankan adalah GAM, teutap GAM. Han jeuet lé peugah nyang laén. Meunyoe peureulée taselesaikan persoalan Aceh. Berarti harus tinggalkan lé jabatan. Harus beutôi-beutôi independen. Tinggai gubernur, tinggal bupati, bék cok lé dayoe jok keu gob udeh. Geutanyoe duek bak keukuatan independen nyoe, tapertanyakan teuntang MoU Helsinki nyoe. Atau teuntang Aceh kiban. Hana lé berdasarkan MoU hana masalah. Keupeue ma MoU? Hana selesai cit. Berarti berdasarkan laén. Tapi ultimatum, peue sithon ukeue, peue 2 thon ukeue sigohlom pilkada, meunyoe hana na saboh keujelasan dan keupastian teuntang Aceh, berarti cok ultimatum. Sampaikan pendapat keureuh. Meunyoe memang meunyeurah, ya jak tameunyeurah mandum. Beujeulaih-jeulaih mandum. Tapi peu kheueh nyoe bansa lagée nyoe nyang diinginkan? Kiban keureubeuen bansa teuh, luar biasa. Jameun jeulaih GAM, berarti keukuatan sayapnya na TNA GAM dan TNA inong. Sayap jih na aktivis GAM, baik dalam maupun luar nanggroe. Itu na keukuatan. Keukuatan aktivis, keukuatan sayap na TNA GAM dan TNA inong, dan keukuatan people power, watée nyan na SIRA. Nyan keukuatan rakyat. Di-backup oleh keukuatan rakyat. Sinan na mahasiswa, na akademisi, na tokoh-tokoh segala macam. Di-backup keukuatan GAM watée. Uroe nyoe hana lé. Lheueh 16 thon MoU Helsinki nyoe, hana lé sapeue keukuatan geutanyoe. Nyang na KPA, KPA hana saboh SOP peue keuneuk peugöt. Beudé tan sapeue tan. Beudé ka ikoh-koh. Nyoe kheueh nyang meurusakkan keukuatan bansa seuteulah GAM digantoe keu KPA, GAM digantoe keu partai, GAM digantoe keu gubernur dan bupati. Sementara penyelesaian MoU nyoe, delegasi-delegasi ka hana lé. Padahai nyoe le that keukuatan hana ipakat lé, hana ipeusaboh lé. Memang nyan na indikasi lôn peugah, memang sengaja. Berarti perjuangan GAM nyoe dipeunyerah, dimenyerah. Soe nyang menyerah? Ya ureuëng nyang cok damé nyan. Bék na peusalah ureuëng laén. Ha, jadi nyoe nyang teujadi. Jak geutanyoe, kareuna nyoe na 3 buleuen teuk 4 Desember nyoe, minimal geutanyoe bak 4 Desember nyoe beuna saboh keupastian ukeue. Peue nyang harôh tapeubuet oleh tanyoe lheueh 4 Desember nyoe? Bék sampai lagée lom bak 15 Agustus nyan, ka lagée abéh éh hana meupeue tali. Ha, memang ka maté nyan MoU nyan. Ma peu kheueh inoe 4 Desember maté cit? Nyan teuseurah bak bansa, kon bak lôn. Ha, nyoe silakan tamong nyang peureulée diskusi. Nyoe lôn kru-kru seumangat keudroe neuh nyang kana, kru seumangat Ikhwani Wan, Teungku Wan, sabe aktif, dan Munazir Ben Yani, kru seumangat keudroe mandum. Silakan, peue nyang jeuet neuberpendapat, pendapat laju. Sigohlom droeneuh bri peundapat, ya, lôn sampaikan lom bahwa ukeue nyoe geutanyoe harôh na keukuatan rakyat lagée sot. Hana keukuatan TNA, berarti na keukuatan rakyat. Ka hana lé beudé, berarti na seumangat mantong. Ha, jroh Abdul Aziz sedang menonton. Teungku Wan, kru seumangat keudroe mandum. Nyoe lôn paksa lôn lakukan sabe-sabe. 3 buleuen teuk nyoe, nyoe akan lôn lakukan sabe-sabe. Nyan contoh nyoe, lôn tanggapi DPRA dari soe nyang dari fraksi peue, ya, peue partai PA, peue nan jih Yaya peue, lôn hana lôn teupeue, hana lôn keunali nyan mandum. Tapi na saboh, peue kheun, reaksi oleh anggota DPRA secara keras. Ya, reaksi, tapi solusi peue? Nyoe untuk tapeugah di dalam ruangan DPRA, kemudian lheueh nyan tameuwa-wa lom ngon ureuëng laén, kareuna nyang geutanyoe ka jeuet keu RI, ya wajar untuk tapeuleumah bak masyarakat. Tapi harôh meunyoe beutôi-beutôi memang na saboh solusi, meunyoe DPRA nyan hana lé saboh keujelasan sapeue-sapeue untuk keupeuntengan peujuangan Aceh Merdeka, DPRA jok keu gob udeh lagèe hana lé tanyoe. Nyan baru beutôi. Meunyoe jak peugah haba, jak cok lé gaji na, jak cok lé hana teupeue-teupeue paket segala macam di nan. Peugah lé haba sigoe, rakyat ka lé seumangat siat. Lheueh tapeugah haba geutanyoe. Geutanyoe droe ayue inan lam DPRA. Ha, nyan saboh. Jadi bèk teukecoh. Bèk enteuk ujong-ujong jak kumpôikan lom ureueng untuk jak dukung lom awaknyan. Nyan hana tem lé. Nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan setiap video lam 3 buleuen nyoe, hana lé bi dukungan keu sidroe peue mantong. Ha, meunyoe gohlom na saboh keupastian sapeue, tapreh bak Desember. Bak 4 Desember nyan tapreh. Nyoe 3 buleuen. Peue na pernyataan dari petinggi-petinggi nyan tu? Ha, jroh Abdul Aziz. Indra Sardi Sardi. Ha. Pakon watèe tapeuék bendera nyan lé tanyoe idéh nanggroe, meunan dilarang oleh TNI dan polisi, pakon awak-awak peutinggi nyan hana ipeugah haba? Pakon? Masa geutanyoe jak peuék-peuék bendera nyan TNI polisi ka bentrok lom geutanyoe? Bentrok lom. Awaknyan mangat laju. Ha? Peugah lé bak geudong DPRA begini begana. Lheueh nyan bergulir laju cok péng inan. Geutanyoe nyang theun tapak ateueh keutika na teujadi sipeue. Meunyoe geutanyoe sidroe-droe. Tapi meunyoe ka na keukuatan rakyat, adalah keukuatan rakyat hana ék dipeutalu oleh soe mantong. Nyan baroe nyan ka icok delegasi kon lé keukuatan rakyat. Keukuatan mafia. Nyan nyang ka ibuet delegasi. Jadi uroe nyoe, peue nyang takalon inoe, soe delegasi? Hana lé. Teungku Bakhtiar Abdullah, gobnyan ka tinggai di Sweden. Pakon hana tatanyong, pakon droeneuh tinggai di Sweden inoe hana lé neupiké teuntang MoU Helsinki nyan? Pasti na jawaban bak gobnyan. Tapi pakon hana geupeugah transparan di gobnyan? Peue nyang teujadi uroe nyoe? Meunan cit Nur Juli. Nur Juli ka lheueh geupeugah baroe. Ka geupeugah nyan MoU ka tamat. Tapi hana geubri peunjelasan kiban solusi. Lam lheueh geupeugah solusi. Bèk sampai rakyat bingong keudroe laju. Geutanyoe nyang bingong, tanyoe hana, nyang tanyoe mantong tameudong timang. Awaknyan cok mangat laju. Nyoe hana lôn keucam nan ureueng lé. Ha, kana le that permintaan, baik nyang dari Syara atau KPA. Ilôn hana lôn meusalah tapi KPA. Tapi KPA-nya bukan ureueng beuh. Deungoe bahasa lôn. KPA-nya, gara-gara na KPA, gantoe gadôh GAM. Gadôh GAM. Nyan gara-gara na KPA. Ikon ureueng lam KPA, ureueng lam KPA hana geuteupeue sapeue dum seubahagian nyan. Na nyang muphom cit, tapi na mangat. Seungab cit. Nyan gara-gara nyan. Jadi bèk jak tapake ngon lôn. Lôn bansa Aceh, punya hak nyang saban untuk menyampaikan tentang Aceh. Lôn na ureueng lam peujuangan, kon ureueng jak tamong dudoe. Jroh Teungku Muhammad Saddam sedang menonton, Teungku Ramli Usman, jroh Teungku Ramli, subhanallah, hana pre neuikuti laju. Nyoe keuh peureulèe tanyoe inoe, tameusaboh. Nyoe na ureueng tamong. Nyoe lôn cok ureueng tamong, kana lagèe janji lôn, soe mantong tamong lôn cok. Meunyoe memang teuk até geupeugah haba hana beretika dan hana lagèe harapan tu, tapeumaté, hana meudaleh. Nandar, ha, Teungku Nandar, nyan ka lôn tamah. Nyan Teungku Nandar ka lôn tamah. Silakan tabagi-bagi watèe untuk tapeugah haba. Nyoe rak 3 jeuem sampai beungoh jeuet taduek keudroe teuh. Hana meudaleh. Nyoe kon duek bak teumpat gob, taduek teumpat droe teuh. Droeneuh nyoe na neuduek warong kopi, duek warong kopi. Atau duek barang gapat. Hana soe larang. Ha, nyan ka lôn tambah Teungku Nandar. Hana tamong lom goe. Ka neutulak. Ha, tapi hana meudaleh. Ha, na reuncana keu tamong, tapi peue hanjeuet geuteugon atau kiban hom. Nyan hana masalah. Mas Alim sedang menonton. Jadi nyoe nyang lôn ulang-ulang sabe. Pakon lôn peugah, MoU Helsinki nyan adalah nyan senjata ampuh, ha, untuk memporak-porandakan ideologi Aceh Merdeka. Nyan, maka jih penistaan lôn peugah. Nyan bahasa kreueh, penistaan. Berarti MoU nyoe ternyata penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Jadi, geutanyoe ka jipeutamong lam Indonesia seuutoh jih. Jadi, ban ka jipeutamong geutanyoe, tatulak itu apa dudoe, geutanyoe ya reubah tu, hanco tu. Ha? Akan meuramah tu. Ya, awaknyan ka mangat laju. Neueu bak meja, bak meja geudong Majlis. Na tom neueu bendera nyoe? Hana. Jadi bèk na peupungo-pungo droeneuh, ureueng droeneuh nak kibarkan bendera nyoe i luwa. Ilôn i dalam, apapun tetap lôn kibarkan. Nyoe bendera perjuangan. Kecuali singoh ka dinyatakan bendera nyoe adalah bersama-sama dikheun nyoe bendera hareuem, hanjeuet lé leumah, nyan ka tapike ulang. Uroe nyoe oposisi hana ikheun sapeue, dibermain-main inan. Ha, nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Jroh tu Mas Alim, kru seumangat. Maulana Mulia, kru seumangat keu droeneuh. Nyoe trang, jih tanyong cit bak pernyataan bak Meuligoe Wali. Nyang na bendera merah putih bak meja. Nyang na bendera, bendera nyoe hana. Aci kalon watèe masa Wali Teungku, almarhum Teungku Hasan di Tiro, meukeutap-keutap nyoe bak meja. Pakon inoe hai seumiké li ureueng-ureueng KPA nyoe. Nyang KPA nyan, lakèe tanggung jaweueb nyang kana wali KPA nyan. Lakèe tanggung jaweueb. Jadi bèk até tapeugah, mita masalah nyoe. Nyoe kupeutrang ilôn, wajéb kupeutrang, apapun risiko. Jadi bèk sayang aneuk bansa. Di gata nyoe tameucok-cok gubernur aju, tameucok-cok bupati aju, tameucok-cok DPRA aju, tameucok-cok DPRK aju, i gob ka hai jeuet tamong. Kana bak peutheun-peutheun nyoe mantong na. Akhé jih ka Aceh nyang jeuet keu peumimpin ka paket-paket C. Jeuet keu peumimpin tingkat bupati. I gob lé hai jeuet tamong. Nyoe nyang teujadi. Jadi bèk seupanjang masa lagèe nyoe. Nyoe nyang peureulèe tapeutamah, lôn ulang-ulang laju laju. Pahai ka lheueh lôn peugah tiep-tiep video lagèe nyoe. Tapi pakon lôn ulang-ulang lom? Karena até tadeungoe lé lagèe teujadi di Lhokseumawe. Lam, peue kheun, dalam moto na Teungku Ni, hana lôn tusoe lom nyang peugah droe keu KPA nyan, atau soe lôn hana lôn tusoe nyang syara teungoh cit, peue geupeugah, "MoU gohlom selesai. Kamoe MoU gohlom selesai." Weueh até lôn, miréh até lôn deungoe. Hana geuteupeue peue MoU ho. Hana selesai geupeugah. Nyan ban ka geutanyoe hana peuran, hana marwah, hana, nyang geupeugah MoU hana selesai. Nyan ban ka geupeugah haba. Padahai meutadong timang geutanyoe ateueh nama GAM, nyan ipeupo hai jeuet. Hah? Ipeupo hai jeuet. Tapi tapeugah lé nyoe KPA lé nyoe. Hom, hom KPA. Sedangkan panglima ka jeuet keu panglima pramuka. Mantong cit peugah nyan gini nyan beugana. Jadi nyoe keuh kiban dibeuyum dulom hana lé yum Teungku. Maka jih lôn peugoe ureueng droeneuh. Beutôi Teungku Ramli Usman. Nyang teujadi. Iskandar Risa, kru seumangat nyang sedang nonton, neutamong ju hana peue. Di lôn, lôn peubeubaih bak publik nyoe. Barangkasoe jeuet neutamong. Oh, na nyang beda pendapat, sampaikan kiban pendapat ureueng droeneuh. Ha? Jadi ka lheueh lôn peugah, meunyoe na apreh lom MoU, nyan kon lé bangai payah takheun, ngeut di ateueh ngeut. Ngeut di ateueh ngeut. Nyan ban ka isak ie lam punggong mantong preh MoU, maka ilap. Nyoe nyang bèk teujadi keupada bansa ulôn. Weueh that até lôn kalon. Hana tatusoe lé, soe peutinggi GAM hana lé ka. Soe nyang menyelesaikan MoU ka hana lé. Soe nyang menyelesaikan masalah Aceh hana lé. Kenapa? Ka jelas. Beda dengan perjuangan GAM, beda dengan MoU. Nyoe ka jelas. Beutôi Teungku Muhammad Hidayat. Seubeutôi jih kon hana carông Teungku. Nyan meunyoe peugah ureueng Aceh hana carông politik, ureueng Aceh teucarông politik. Cuman nyang mat masalah politik masa lé, icok lé, nyang meunyoe lôn peugah tu ka ipeugah terlalu keujam bahasa lôn, dikhianati. Le that ureueng teuh hai peutamong, hai peugöt saboh keukuatan untuk mengawasi, mengontrol secara independen. Memang hai peutamong lé tok inoe ka lôn peugah. Malik Mahmud, Doktor Jenny, inoe ka singkirkan, sekali cok gubernur, Nyan ka hana peureulèe lé. Lheueh nyan, Nur Juli, Teungku Nur Juli, nyang nyan pih hana geutamong lé. Nyang nyan kiban keuadaan hana teupeue pih lé ka. Ha, lheueh nyan Bakhtiar Abdullah, jeulaih geuh nyan na di Sweden. Ha, sidroe treuk, ka almarhum, peue Teungku peue kheun nyang sama-sama ngon di Australia. Teungku Nurdin ka almarhum. Jadi limong droe ureueng ka almarhum sidroe, ka geujak u Sweden lom balek sidroe, Nur Juli, ka geuteubiet cit, lheueh nyan tinggai Dokto Joni ngon Malik Mahmud. Dokto Joni pun ka hana lé, tinggai Malik Mahmud sidroe. Kiban cara tapeugah carông politik geutanyoe sidroe tu. Hana kon masalah carông atau bangai. Rabu super carông tu, meunyoe tinggai sidroe tu, hana mampu tajak berpolitik Indonesia. Kenapa? Karena geutanyoe uroe nyoe han tatem beukuat droe tu mandum. Pai le that ureueng di luwa nanggroe tu, bansa tu. Di dalam nanggroe luar biasa. Han jeuet tapeusapat ureueng laén, beutanyoe mat masalah jih. Nyoe kheueh nyang lôn pép-pép sabe-sabe Teungku. Masa sidroe ureueng jak keuneuk jak selesaikan masalah Aceh. Ék itamong lakée. Sedangkan awai nyang ka mangat, Malik Mahmud ka jeuet keu wali ka mangat keudroe. Saboh Geudong Raya geukuasai sidroe. Nyan adalah jabatan tertinggi ka teumé. Dokto Joni ka jeuet keu gubernur, ka mangat. Hah? Ka mangat. Muzakir Manaf, panglima, ka mangat. Nyan paih kuseubut. Kiban hana seubut. Memang nyan adalah, memang nyan prosedur jih, nyan adalah, apa, jalur droe, harus disebut lah. Nyang bertanggung jawab Muzakir Manaf sebagai panglima jajaran. Ha? Nyang bertanggung jawab. Tapi memang hana tanggung jawab. Droe ka jeuet keu peue kheun nyang lôn peugah bunoe, Panglima Pramuka ka jeulaih hormat Merah Putih. Ka jeuet keu wakil gubernur ka jeulaih hormat Merah Putih. Ka jeuet keu ketua KPA, jeulaih saban cit ketua partai nyan cit mandum. Kiban cara takeuneuk selesaikan masalah Aceh? Hana lé cara, Teungku. Gubernur aneuk buah daripada Mendagri. DPRA aneuk buah daripada Mendagri. Berarti Indonesia. KPA nyang hana tatuho peue lé nyan. Nyan KPA nyang peue lé lôn hana muphom. Pat keudong gobnyan. Meunyoe gobnyan gak dukung partai, berarti saban cit. Kon hana tatupeue, saban cit. Cuman, ureueng lam KPA na nyang hana muphom. Nyoe keuh tapeumuphom. Nyoe, ureueng syedara-syedara tanyoe nyang barokon gagah-gagah, kan? Le hana muphom. Nyoe paih tapeumuphom. Walaupun até tapeumuphom beungèh geutanyoe. Tapi le that ureueng hana beungèh. Ha, nyang ureueng-ureueng hana meu'oh saoh nyang beungèh. Tapi meunyoe ureueng ka muphom, itelepon tu. Neulanjut Teungku Syeki. Neulanjut lé. Nyan berarti ka muphom. Cuman kiban cit inoe bèk ka muphom-muphom mantong. Cok sikap. Berarti KPA nyan bubar laju. Memang nyan hana peue na legalitas, hana peue, peue tabubar. Keuneuk bubar legalitas pih tan, oh, tan peue, tan peue na peue tan, ya. Komite nyan kan saboh, peue kheun, keulompok lagèe panitia. Seharusnya komite nyoe göt pada prinsip seubeutôi jih. Komite nyoe tapi beuna program kerja peue, beuna SOP, peue standar operasional kerja nyang peue, beujeulaih. Berarti KPA nyoe seubeutôi jih untuk membentuk kekuatan-kekuatan lain untuk mengawasi, mengontrol terhadap MoU misalnya. Bèk tajak dukung saboh partai nyoe. Nyoe tajeuet sang-sang KPA nyoe nyang po awak partai Aceh. Kan lucu. Brat that lucu kan. Ha, jadi nyoe peureulèe tabi saboh penjelasan, peureulèe tarah utak ilèe bacut tu, ulèe nyang ka kutoe kan, peureulèe tarah. Ha, walaupun tetap saudara Rasul secara pribadi lôn lakèe meu'ah. Tapi nyoe secara bangsa, lôn wajéb lôn sampaikan. Secara perjuangan, lôn wajéb lôn sampaikan. Tapi secara pribadi, lôn lakèe meu'ah bak droe-droe nyoe anggota-anggota KPA nyang hana muphom. Lucu watèe takheun anggota KPA, hai teubiet sang bak babah tu. Karena awai gagah watèe takheun GAM, TNA. Gagah watèe takheun. Tapi inoe, bak takheun malèe tu seubeutôi. Awaknyan bangga. Karena na harapan. Na keuntungan inan. Nyan, Azhari dinasti ka geuboh arti. Macam jih boh arti nyoe. Komite Peralihan Anak. Kon that malée teuh seubeutôi jih. Maté awaknyan hana jiteupeue sapeue. Memang iboh kan, ya hana-hana jiteupeue sapeue iboh 3000 droe. Ya hana-hana jiteupeue sapeue iboh keunan. Ya, memang nyan keusengajaan. Nyan keusengajaan. Kiban inoe nyoe bak 16 thon nyoe. Ha? Bak peurayaan 40, peue duka, 43, 45, 76, aci padub nyoe. Keu 4 Desember ukeue, nyoe harôh na saboh sikap. Nyoe harôh na saboh jawaban nyang jeulaih. Nyang keu meunan Teungku Bayu di Sabang. Hai droeneuh ureueng GAM, inoe pih droeneuh ka jeuet keu ék. Meukiban cara droeneuh panglima. Inoe pih droeneuh ka neuboh panglima. Kiban cara droeneuh Teungku Bayu cit. Ha? Jadi lôn até kadang weueh keu droeneuh, ha, sebagai pribadi lôn. Ha, tapi serba salah. Igob kecok tu serba salah. Hana takheun cit. Iroe pih kadang-kadang peulée cit. Hana tatu'oh ban ka. Padahai panglima-panglima gagah-gagah that. Maka jih Teungku Bayu, seubeutôi jih, GAM nyan hana X. Pane na X? Habéh piasa nyang tadamé GAM ngon RI. Berarti RI X berarti. Meunyoe tanyoe X. Ha? Geutanyoe tapeungaku droe teuh X. Kana jabatan, kiban X nyoe? Ka jeuet keu gubunur, Teungku Bayu, kiban jeuet X? Ha. Jroh Teungku Bayu di Sabang, seubeutôi jih peurtanyaan droe lagak nyan, pakon X? Nyan keuh ka lôn jaweueb, kon gob peu X, droe teuh peu X. Karena hana lé nyoe keukuatan. Akhé jih hana lé PD. Ha, ka jeuet keu X. Ha? Ka jeuet keu X. Ha, ban. Kon X, X, ka jeuet keu X. Oh, that malée bak tapeugah. Nyang ka tatem keudroe teuh meunyoe kheun wali. Ka tatem keudroe teuh jeuet keu lamiet. Ka taboh mulia. Peue salah gob? Dinoe ureueng nyang hana tem jeuet keu lamiet, hana lé keukuasaan, hana lé keumampuan. Kadang ata beusoe lagée koh-koh ni lom. Ka keunoe tinggai bak sagoe. Nyan keusengajaan bék hana umpat. Tapi nyan ka lheueh lôn peugah di awai-awai. Tapi na cit nyang mantong meudawa ngon lôn. Na cit mantong meudawa, tapi le ka hana meudawa lé. Beutôi, almarhum Ibrahim, ka beutôi, Teungku Ramli Usman. Ha, dan le cit mantong seubeutôi jih. Meunyoe tatem peukuat droe teuh le, dari aktivis le, dari mahasiswa le, akademisi le. Harôh tapeugöt lah saboh keukuatan nyang mengontrol, nan jih security control, secara independen terhadap penyelesaian GAM dan RI. Tapi hana ipeugöt, malah na AMM na, nupeue na, hana ipakék lé. Walaupun AMM nyan kon gob, anggaplah ureueng luwa. Droe teuh harôh tapeugöt. Seubeutôi jih, tapi sengaja memang ipeugöt. Bék tapeugah ya peugöt, ya AMM nyan mantong diuse ya awai di Eropa. Ipeusalah keu gob. Ipeusalah gob. Inoe tapeusalah lé Indonesia. Ipeungeut di Indonesia tapeugah. Kiban ipeungeut Indonesia, meunyoe ka tatem ipeungeut. Tatem droe teuh ipeungeut. Igob galak ipeungeut lah. Nyan hai tabahai ureueng-ureueng nyang hana muphom nyan. Tingkat nyan mantong hana muphom. Hai inoe tameu'en bola. Igob galak meunang. Lawan galak beutalo. Bangai gob jak beutalo droe, tanyoe nyang tacok talo. Nyan sabe ka lôn peugah teungku-teungku. Jroh Teungku Ruslan, Teungku Tumpul, kru seumangat droeneuh, neusampaikan laju. Nyoe pakon ilôn rabu meujeuem-jeuem lôn duek lôn peugah, untuk galak lôn kalon ureueng-ureueng droeneuh. Ha, nyoe sekalian ka lheueh tapeugah bunoe, ta lheueh ucapkan semoga para syuhada beuteurimong amal ibadah dan geupeuteumpatkan lam syeuruga Jannatul Naim mandum, dan mandum bansa nyang korban. Nyoe tameudoa nyang jeuet. Nyoe nyang jeuet. Seujarah tinggai gagah, tom tum gagah, tinggai seujarah. Meunyoe tapeugah beungéh ubé raya, "Oh, kamoe ka lheueh muprang, muprang ureueng droe ninoe," nyan bahasa. Nyan bahasa mak kiban cara tameudawa ureueng laén. Nyan hai tameudawa. "Oh, kamoe GAM awai kamoe prang kamoe, kon ini kon itu." Bék jak peugah-peugah. Soe nyang peugah droeneuh kon GAM? Tapi uroe nyoe keunyataan jih nyang lagée nyan. X kosong, ya beutôi Murtala Kop. 16 thon Jeuet keu X kosong Panglima Bayu, bang kami bansa Aceh. Hana dudoe geuduek bak Teungku Mukhtar Lakop. Jadi lôn kadang teukhém nyoe ngon seudeh, kon teukhém lôn, apa kheun, sindiran, apa kheun, khém meuhina kon. Weueh. Ha, ban. Jadi nyan lagèe nyan inoe nyang teujadi, maka 3 buleuen teuk sigohlom 4 Desember, lôn sabe hadir untuk lôn jak sapa-sapa ureueng droe tameukalon-kalon. Meunyoe haba lôn ka lheueh lôn peugah mandum, peusoalan Aceh ka lheueh lôn buka tabir. Jeuet neukalon bak video, neuulang-ulang lagèe sot. Ka lheueh lôn peugah mandum. Saban lagèe lôn peugah nyoe. Pakon cit lôn siarkan lôn, lôn peuingat. Lôn peuingat bèk lewat lé lagèe 15 Agustus. Lagèe abéh éh. Lagèe abéh éh, sapeue talé? Sapeue talé? Ha, nyoe 4 Desember bèk lagèe nyan. Meunyoe memang mantong weueh teuh. Meunyoe hana weueh ka keuh. Bèk neuayue balon sidroe. Teuk na goh neuprang droe mantong, nyan lé basa teubiet. Nyan basa teubiet. Man, ék tajak timpa, ék tajak meudawa, nyan basa teubiet. Ha. Jadi, uroe nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah adalah, geutanyoe beuna saboh keupastian. Peue keupastian GAM nyoe damé ngon RI? Peue? Peue damé jeuet lagèe-lagèe nyoe? Sampaikan bak publik secara tegas peugah haba. Meunyoe han jeuet, peugah. Jeuet jitamong gob laén. Bèk sepat sampai preh maté baru tajok jabatan nyan. Jabatan panglima preh sampai maté, jabatan wali preh sampai maté. Mampu teutan. Sapeue teutan? Ha, pakon han tapeugöt rekonsiliasi duek pakat rayeuk? Meunyoe nyoe lôn tuan ka lôn tamong gubunur sebagai panjang tangan Indonesia, ureueng droe lanjutkan kiban neulanjut. Lôn wali, wali Indonesia, kiban cara nyoe ka lôn seurah bak ureueng droe. Peugah. Kamoe DPRA nyoe adalah sambong jaroe pada Indonesia. Peugah. Lagèe nyang ketua, apa kheun, anggota DPRA nyang peugah uroe nyan. Kamoe Indonesia, DPRA Indonesia, PA, Partai Indonesia. Ha. Peugah beujeulaih-jeulaih aju. Agar mandum peusoalan nyoe oleh aneuk bansa jeuet jicok sikap. Hana tacok, hana ka jeulaih aju. Ha, jadi bèk jak meusom ngon MoU nyang di sabe. Bèk jak meusom. Jadi peutrang. Ha, nyoe nyang tainginkan oleh tanyoe. Meunan cit, baik ureueng di luwa nanggroe. Ha? Ka 16 thon ka. Beu jak peubulat-bulat sente lagi. Uroe nyoe bèk meurupah-rupah jeuet keu wali. Peugöt saboh keukuatan, beumeusapat mandum ilèe, bicara ateueh nama keupeuntengan bansa. Ha? Wali akan lahé deungon seundiri jih lom. Karena nyoe watèe tapeubuet deungon seunambong wali. Watèe takeuneuk peubuet nyoe seunambong wali. Bèk peureulèe mandum jeuet keu raja. Nanggroe hana upat, dong jeuet keu raja peureulèe mandum. Kiban cara keuneuk beugerak peujuangan lom. Ha? Nyan lôn peugah keu ureueng luwa nanggroe. Nyoe keu ureueng luwa nanggroe khusus lôn peugah. Suson laju, peugöt konferensi. Konferensi peugöt, beujeulaih. Peue memang bansa nyoe harôh teurimong yup NKRI siharga maté? Sampaikan di ureueng di luwa nanggroe cit. Atau memang harôh bangkit keumbali? Sampaikan. Bèk abéh ka 16 thon ka. Meunan-meunan lé laju. Dueklah pakat, musyawarah. Harôh piléh sidroe nyang terbaik, piléh. Neugara hana meupat lom, ka meureubot-reubot jeuet keu ini, jeuet keu itu. Duek beumeusaneut. Bèk galak that keu nyan dilèe. Bèk galak that meureubot-reubot meunan laju. Meunyoe hana beudasarkan musyawarah, hana peureulèe jak duek ilèe. Peugah ateueh nama bansa ilèe. Beutôi Teungku Khairul Maliki, nyan beutôi that. Nyan keuh tapeugah keukuatan rakyat nyang kheun. Lagèe awai sira. Abeng Kel. Teuma meunyoe Teungku Syeki angkée jeuet keu wali, peue sanggob? Ka lheueh lôn peugah keu Teungku Abeng. Bék jak pike nyan ilée. Pike nyoe peusoalan Aceh. Ilôn cit han bék tapeugah keu wali. Meudibaya miyueb that lôn hana siap. Hah? Hana peureulée lôn sapeue-sapeue Teungku Abeng. Nyoe lôn peugah lôn ateueh nama bansa lôn peugah. Ateueh nama bansa. Lôn kon peumimpin ka lôn peugah lôn sabe. Ha, nyoe lôn peugah nyoe lôn buka tabir Teungku Abeng. Ha, hana mungken lah sosok lôn soe lah. Baik nyan pendidikan, baik nyan pengalaman, baik nyan hana lom tapike beujeuet keu wali nyan. Keu wali rumoh tangga teuh jeuet. Takoi aneuk-aneuk teuh. Jeuet. Ha, Teungku Abeng. Jadi bék na pike nyang hana gob pike. Na pike lé droeneuh. Nyang hana lôn pike bék na pike. Ha, nyang hana lôn peugah bék na peugah lé droeneuh. Ha, jadi nyang lôn peugah nyang baru lôn peugah. Ha, Muhammad Hanafiah. Waalaikumsalam Tuan Hanafiah. Jroh. Subhanallah. Semoga bansa lôn bansigom donya beumeusaboh droe, beukeumbali ateueh keupeuntengan bansa. Ha, jadi uroe nyoe geutanyoe mandum nyoe, saban sari tapike peusoalan Aceh uroe nyoe. Jadi, bak 4 Desember nyoe beuna saboh kepastian baik di dalam maupun di luwa. Nyan seruan dan harapan. Semoga bék abéh laju. Nyoe abéh generasi-generasi lagée geutanyoe-tanyoe nyoe, nyoe tamah susah lom. Ha, jadi nyoe tamah susah lom. Jadi jroh Abi Nabilah Al-Asyi, kru seumangat, Azhar Tara, kru seumangat. Jadi tamong nyang peureulée diskusi, tamong, jeuet tapeugah haba. Jroh Teungku Tumpul. Ci peukompak droe, beutôi, nyan lagée nyan mandum beureh, Teungku Muhammad Hanafiah. ASF teutap talawan Indonesia. Nyan hak ureuëng-ureuëng ASF luwa. Jadi lôn bicara nyoe hana ateueh nama ASF kon. Lôn bicara nyoe hana ateueh nama laén. Tapi mandum nyang lôn bicara nyoe untuk kepentingan bansa Aceh, untuk kepentingan nasional Aceh. Meunyoe memang ASRF adalah memang nyan adalah garéh keumando daripada wali, seunambong wali, ketika nyan memang ya sampaikan di luwa. Peugöt deklarasi rayeuk, sampaikan keumbali lagée sot. Nyan hak ureuëng droeneuh. Lôn hana urusan. Lôn peugah haba adalah ateueh keupeuntengan bansa rakyat nyang na di dalam nanggroe. Karena ulôn tuan nyoe huköm, huköm Indonesia. Hana mungken lôn capok-capok lagée-lagée na ayue. Ha, lôn hana lôn tem konyol. Ha, lôn peugah ilée ingin lôn yue peujelaskan lé peusoalan Aceh. Nyan lôn nyang jeuet lôn peugah. Leubeh pada nyan lôn hana jeuet lôn peugah. Ha, nyoe lôn lakée meu'ah bak droe-droe nyoe nyang na di luwa maupun di dalam. Nyoe beuharôh tajam pemikiran ureuëng tanyoe. Ha, jadi u mandum geutanyoe tasambong hubungan komunikasi deungon beurangkasoe mantong. Teutapi harôh beuna saboh keujelasan, beuna saboh keupastian teuntang peusoalan Aceh. Nyoe nyang peureulée tapreh-preh nyoe. Kiban peurintah, kiban keumando dari ASF, kiban keumando dari ini, dari itu, tu. Nyan teuseurah. Nyan kon hak lôn. Dan lôn hana hak untuk meularang. Nyoe nyang harôh neupahami oleh droeneuh mandum. Lôn nyang ingin lôn sampaikan adalah, peusoalan Aceh harôh na keupastian, harôh na keutegasan. Masalah berdamai GAM deungon RI nyoe, kiban posisi Aceh nyang seusunggoh jih. Nyan nyang lôn peutegasan. Lôn hana peureulée lôn peutegaskan nyang laén. Nyoe harôh neupahami teungku-teungku dua. Lôn lakée meu'ah. Nyoe lôn kon beungéh keu droeneuh. Nyoe lôn peutegas. Jroh Darwiyadi Despa. Kru seumangat, Pancuri 7 sedang menonton dan setuju. Maka oleh sebab nyoe, deungon tabuka secara langsung nyoe, ya, ka geutamong ureuëng-ureuëng luwa. Ureuëng-ureuëng luwa ka geutamong, ka geubi pemikiran, ka geubi informasi. Nyoe nyang peureulée tadeungoe. Ha, nyan geubi masukan lé Teungku Muhammad Hanafiah. Ha, lôn hana paih cit lôn tusoe kiban gobnyan, lôn teupeue sang gobnyan idéh di luwa nanggroe. Gobnyan geubi pandangan, hai lôn baca, mandum ureuëng tuléh lôn baca. Di Aceh suah bergerak untuk lawan Indonesia, bék deungon secara kekerasan. Ha, jadi nyan adalah pandangan gobnyan, pendapat gobnyan. Ha, nyan lôn baca. Nyoe kheun diskusi publik. Ha, nyoe barangkasoe jeuet peugah haba. Lôn akan lôn respon sesuai dengan peue nyang na komentar. Nyan bèk salah paham. Ha, bèk salah mengerti peue nyang tujuan lôn peugöt nyoe. Jadi beutateupeue tanyoe kiban cara Aceh ukeue nyoe. Jroh, Abeng Kel. Jadi ka jeuet peugah ka lheueh neupike. Silakan peugah. Tapi kan realita taeu 16 thon Teungku meutuah. Nyoe nyang peureulèe taneuk peugah. Uroe nyoe nyang lôn peugah nyoe, pat dawa droeneuh lôn. Watèe lôn peugah nyan DPRA nyan Indonesia, pat dawa. Nyoe kon tajak benturkan sesama bangsa. Tapeugah masalah. Nyoe meunyoe lôn peugah umpama jih nyang bupati sambong jaroe Indonesia, pat salah lôn Teungku Abeng. Nyan meunyoe lôn peugah inoe KPA nyoe hana SOP, hana saboh keujelasan sapeue, pat salah lôn. Hana saboh keukuatan nyoe 16 thon ka peue na gerakan nyang harôh mempertanyakan tentang MoU nyan, tentang perdamaian. Pat salah lôn. Ha, lôn tanyong bak Teungku Abeng. Meunyoe nyoe inoe ka neusadari bahwa ureueng 16 thon ka meurôn-rôn hana meuho sahoe, beudôh. Nyan kon jak peubentur kheun. Nyoe geupeugoe, geupeuingat Teungku Abeng. Kon geupeubentur, bèk neurespon nyang negatif. Ha. Independent is the only solution for Aceh. Ya, nyan keuh secara independen solusi untuk Aceh. Artinya Aceh secara independen, hana teurimong peurintah, hana teurimong ini, hana teurimong dari bangsa laén. Nyan nyang beutôi. Nyan adalah saboh konsep wali nyang ka geupeurunoe geutanyoe, geubuka ulèe geutanyoe. Nyan keuh sabe peugah Aceh independen. Aceh independen. Watèe tapeugah independen, dikheun geutanyoe kon-kon. Peue lagèe Teungku ka independen, hantom tadeungoe. Hantom tadeungoe, hantom tadeungoe ideologi wali nyang sampaikan. Ha, jadi nyoe nyang peureulèe tabahas. Lôn hana bermaksud lôn jak pake, jak peubentur ngon sesama rakyat. Hana. Nyoe tapeugoe. Tapeuingat, hai, bèk laloe. Ka 16 thon ka, pat yum teuk. Nyang taeu di Aceh, soe inoe nyang meuyum di Aceh? Hana. Ha, watèe tapeuék bendera nyoe, hana ureueng nyang dong bak maté-maté tatem, hana. Meuplueng-plueng. Ipeuék rakyat peudulok abéh. Ha, kai tamong lé lam peunjara, hana soe jak peuleueh. Seterusnya. Nyoe nyang teujadi. Beutôi u Nawir, nyan keuh ka lheueh tapeugah, barokon tapeugah, wali meunyoe hana mampu geubeudôh keudéh, bèk lé tinggai inan kaseb, peue lom ma, karab ka 10 thon nyang duek lam geudong nyan, peue lom. Tapi mantong cit. Beutôi Muhammad Hanafiah, MoU ka lheueh geupeugah lé Teungku Nur Juli, ka maté. Mantong mat-mat cit. Nyang malah di Denmark, na lôn kalon Teungku Muhammad Hanafiah ka neutanom MoU. Nyoe hana salah lôn, na lôn nonton nyan. Tapi sibagai ureueng Aceh mantong preh peugah MoU. Kamoe mantong MoU gohlom selesai. Nyan haba. Man kiban keuneuk meudawa ureueng lagèe nyan. Karena memang éh nan batai seumiki. Beutôi that Munawir, nyoe keuh nyang tainginkan, harus tameuduek rapat ubena ketua, nyoe keuh nyang tainginkan, tapi gohlom na. Soe Teungku Syeki tagerakkan nyan hana, karena na peutinggi dum. Kita tinggai tapeuingat mantong Teungku Muna. Ka lheueh tacuba tanggai 26 uroe nyan untuk tageumpur sigoe keukuatan rakyat. Na saja nyang halang, na saja nyang hadang. Deungon alasan macam-macam dum. Ismet S. Nyoe mantong neupeugah beundera nyan saban cit droe ngon awaknyan. Nyan lôn ka hana muphom nyoe. Nyan hana muphom lôn. Jadi nyang lôn peugah beundera Teungku Ismet, nyoe neupahami lé. Beundera nyoe adalah simbol kedaulatan bansa Aceh. Kiban bèk lôn peugah beundera. Nyoe adalah simbol negara Aceh, lagèe beundera RI merah putih. Nyoe beundera nyoe. Kiban bèk lôn peugah. Inoe nyang jeuet keu masalah, lheueh cok MoU Helsinki nyoe, beundera nyoe hana peuék. Karena pun watèe tapeuék beundera jeuet keu beundera provinsi. Karena bak MoU nyoe adalah geutanyoe nyoe ka dikembalikan kepada NKRI. Ha, nyoe nyang Teungku Ismet nyang harus neupahami, beda nyang lôn peugah, beda awaknyan peugah. Ha, jadi nyan harus pahami Ismet S. Ha, ban. Jadi, arti jih, uroe nyoe pakon lôn beuet mantong, lôn beuet bendera nyoe. Berarti nyoe ilôn adalah bendera kedaulatan bagi lôn nyoe. Walaupun uroe nyoe bendera nyoe hanjeuet takibarkan bak geudong-geudong. Hanjeuet takibarkan bak jalan-jalan. Ha, karena dianggap meulanggeh ngon MoU Helsinki. Ha, tapi meunyoe singoh bak saboh uroe pun dilarang, mui rumoh hanjeuet kibarkan, nyan adalah bendera hareuem ipeugah lé awak RI atau awak MoU nyan. Ilôn teupaksa Aceh harôh lôn puéh, Teungku Ismet. Hanjeuet lôn cok risiko sidroe lôn. Karena nyoe tatinggai lam huköm Indonesia. Tapi kalau na pernyataan dipeugah bendera nyoe bendera hareuem. Ha, bendera terlarang umpama jih. Cuma hai bi kibarkan dipeugah. Nyan nyang dipeugah. Nyoe hana takibarkan, nyoe tapeuduek lam rumoh tu sebagai simbol kebanggaan tu. Ha, kira-kira lagèe nyan Teungku Ismet. Ismet, thon padub bendera nyan neupeugah simbol neugara Aceh. Bèk peugah nyang kon-kon, nyan bendera lahé thon 1976. Teungku, di kamoe lahé thon 1965 lôn lahé. Di lôn nyang leubeh pada lahé nyan thon 60, thon 40 lôn gohlom lahé. Di kamoe nyang meuteupeue bendera nyoe geurevolusioner oleh Teungku Hasan di Tiro nyoe adalah simbol bendera Aceh, bendera perjuangan Aceh. Nyoe keuh simbol bendera negara. Oh, meunyoe nyan memang salah cit, ha, berarti nyan ilôn hana hak ilôn teupeue. Ha, karena nyang kamoe teupeue nyoe keuh simbol nyang geuperjuangkan oleh Teungku almarhum Hasan di Tiro sebagai simbol negara Aceh. Ha, untuk mengembalikan kedaulatan negara. Meunyoe na peugah simbol na alam peudeueng dan seterusnya, nyan adalah thon watèe masa Sultan. Ha, lôn kon ureueng hana lôn teupeue nyan sejarah. Kamoe nyang teungoh tapeugah nyoe adalah bendera GAM. Bendera GAM nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe. Bendera nyang geurevolusioner oleh Teungku Hasan di Tiro AM Aceh Merdeka nyoe keuh bendera. Ha, jadi meunyoe ketika tapeugah nyoe inoe bendera, nyoe bendera Aceh, bendera provinsi, nyan lôn pih hana lôn teupeue nyan. Ha, mungkin peutinggi lah ék jaweueb nyan. Ha, jroh. Ha, nyan ka lewat peugah Munawir, apa ka lewat lah. Aceh gohlom seuleusoe, nyoe soe peugah haba. Ka lewat laju. Lanjut, Teungku Ismet, jeuet hana meudaleh, kiban nyang göt meunurot pikiran tanyoe masing-masing. Jroh Teungku Munarwir, soal bendera gampang. Yang penting keadilan dan kesatuan kombatan GAM beukong. Ha, nyan ka beutôi, tapi dinoe nyang peureulèe keuneuk peugah, inoe kan preh-preh MoU bahwa untuk ya kibar-kibar bendera nyoe ipeugah. So, nyan nyang peureulèe takeuneuk peugah Teungku Munawar, bahwa meunyoe tapreh bak MoU nyan, nyan hana lé bendera nyan, nyoe nyang peureulèe ya tabahai. Oh, masalah nyoe hana peureulèe bendera ilèe, ya ilôn setuju-setuju mantong. Tapi yang sangat penting, geutanyoe nyoe kiban cara beujeulaih keududukan geutanyoe setelah damé nyoe kiban keududukan Aceh. Nyoe ipeutrang oleh para peutinggi nyang cok damé nyoe. Para peutinggi nyang cok damé ka lheueh peugah cit ka hana lé, kiban ipeutrang. Nyoe nyang jeuet masalah nyoe. Nyoe Aceh nyoe ka lagèe hana lé nyang mengurus jih. Hana lé mengurus berdasarkan GAM, hana. Ha, nyoe nyang jeuet peureulèe jeuet keu masalah. Nyoe bak soe inoe keuneuk jak tanyong nyoe peusoalan Aceh lom. Kiban. Nyoe keuh peureulèe taduek nyoe, peureulèe tajaweueb. Bisa saja cara lôn pike salah. Mungkin cara droen pike nyang beutôi. Ha, nyoe nyang maksud. Jadi, nyoe geutanyoe nyoe seperti kon tadebat. Nyoe ta sharing kheun. Saling taberi masukan pikiran. Ha, jroh na ureueng tamong. Munawir. Ha, ka lôn tamah. Munawir. Silakan tamong Teungku Munawir. Jroh Teungku Ismet. Ismet, pakon almarhum Hasan Tiro geupeubeudôh prang bak thon 1976? Beurarti dari thon 1976 tapeutreun sampoe thon 1945, peue status Aceh pada masa nyan, dan Teungku Hasan di Tiro pat di masa nyan? Subhanallah, jadi nyang Teungku Ismet sampaikan nyan, peue status Aceh pada masa nyan. Pada masa sigohlom thon 76, berarti thon 1949, lôn gohlom lahé cit. Lôn nyang lahé 1965. Tapi 49 nyan, status Aceh nyang vakum di bawah kesultanan nyan geupeutamong oleh Daud Beureueh untuk jadi bahagian daripada Indonesia, maka menjadilah status Aceh nyoe kembali kepada Indonesia. Nyan nyang tateupeue geutanyoe. Kemudian, di dalam padub boh pendapat menyatakan bahwa Aceh nyoe sebetulnya jih kon bahagian daripada Indonesia. Karena na kedudukan droe sebagai negara yang berdaulat jiôh daripada thon na Indonesia. Jadi dasar nyan keuh benang merah, maksud jih, punca jih nyang taploh. Kemudian nyan nyang ploh nyan adalah watée nyan wali Teungku Hasan di Tiro, Teungku Ismet. Ha, jadi maka dasar nyan keuh geutanyoe nyang tamong dari thon 76 sampai uroe nyoe, geutanyoe berpegang kepada pemikiran wali nyang geurevolusioner tentang Aceh uroe nyoe harus takembalikan kedaulatan Aceh. Nyan nyang lôn teupeue, Teungku Ismet. Tapi leubeh daripada nyan, mungkin na droen teupeue, ya, sampaikan lé, hana masalah. Jadi pada prinsip tapeugah uroe nyoe, lheueh prang panyang 32 thon, keureubeuen ureuëng nyoe adalah untuk takembalikan Aceh nyoe berdaulat kembali. Ternyata uroe cok damé MoU Helsinki, nyoe ternyata kon lé nyan nyang teubahas. Inoe ka takembalikan lom lagée masa Daud Beureueh untuk kembalikan Aceh kepada NKRI. Nyoe kon lôn nyang kembalikan. Nyoe kheun peutinggi, peutinggi nyang cok damé, nyang sepakat damé, Teungku meutuah. Ha, nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Jroh Amira Nanda. Nyoe seumaken jroh na peundapat-peundapat. Jadi nyang ka ikot ka lewat hana lôn tusoe, Ismet lom. Kamoe ulang lom Ismet. Jupriadi, Munawira, lheueh tamong hana neucok. Lheueh nyan Ridwan Dido, Jupriadi Saleuem. Nyoe adalah lôn kon pakar nyang sangat luar biasa, kon. Lôn adalah bansa ban lagée droen nyang peduli terhadap keuadaan Aceh uroe nyoe. Meunyoe na droe nyang leubeh cerdas, leubeh mampu dan seterusnya, nyoe neupeugot saboh pemahaman-pemahaman kepada bansa. Tapi setahu kamoe uroe nyoe, persoalan Aceh nyoe na kheueh bak MoU Helsinki. Bak MoU Helsinki nyan uroe nyoe nyang ka dari ideologi Aceh Merdeka tuntut merdeka, uroe nyoe bak MoU Helsinki nyoe ka dikembalikan Aceh nyoe di dalam bingkai NKRI. Ha, nyan nyang keuneuk teupeue. Oleh geutanyoe mandum, nyoe peureulée na keujelasan, na keupastian, disampaikan secara terbuka kepada seluruh bangsa Aceh. Peu kheueh memang nyoe bisa mewakili mandum bangsa Aceh keu keuputusan awaknyan? Nyoe adalah kon karena kon bak lôn. Nyoe teuseurah bak bangsa Aceh. Maka oleh lôn, lôn peugah sabe teungku-teungku, nyoe persoalan Aceh nyoe harus takembalikan kepada ulama. Kembalikan kepada rakyat, bahwa kiban nyang terbaik tentang Aceh. Nyan lagée nyan, Teungku Ismet, Teungku Munawar Wir, Teungku Ridwan Dido, Teungku Jupri Al-Marbani. Jadi, lagée nyan, nyoe ka sijeuem lôn peugah haba. Jeuet tatamah lom hana meudaleh. Soe nyang na tamong, tamong aju, karena nyoe adalah terbuka. Nyoe hana payah pakai keu YouTube, karena YouTube lôn ka sép membuka tabir. Nyang ka lheueh dipeugah-peugah YouTube nyan, ka lheueh teubuka tabir mandum. Jadi, meunyoe nyoe keu arah solusi, kiban solusi. Ha, jadi tabir nyan hana peue tabuka lé. Oh, ternyata na cit mengeluarkan pendapat, watée tapeugah nyan MoU nyan ka maté, ka tamat, mantong geupeugah meusikiban, Tadiskusi cit hana meudaleh. Oh, tapeugah nyan, wali geutuntut merdeka, peue nyan kon di ureuëng laén, tadiskusi. Nyan jadi kon keuputusan lôn mandum nyan. Jadi meunan kira-kira Teungku-teungku meutuah. Jadi nyoe posisi geutanyoe nyoe adalah posisi bangsa, kon posisi peutinggi nyang kembalikan masalah Aceh lagée nyan rupa. Jadi, bék salah geutanyoe tatanggapi. Tapi nyoe tabuka diskusi publik, semoga itamong ureuëng-ureuëng nyang punya tanggung jaweueb terhadap MoU Helsinki nyoe untuk bisa dibri jawaban lewat geutanyoe secara terbuka inoe. Nyan tujuan jih. Di lôn, nyang mampu lôn, lôn himbau, lôn ajak mandum aneuk bangsa phon peue meusaboh droe, baik dalam maupun di luar nanggroe. Nyan phon. Nyang keudua, jaga bék na peulanggaran-peulanggaran hukum nyang bisa dijerat hukum oleh hukum RI. Pakon lôn peugah meunan? Karena geutanyoe nyoe udeb di dalam hukum NKRI di Aceh maupun geutanyoe sekitar jih. Beda ureuëng-ureuëng luar nanggroe. Nyang beda ureuëng-ureuëng luar nanggroe. Nyoe nyang lôn peuingat, agar bék maté konyol, bék idrop konyol. Nyoe nyang jeuet lôn sampaikan sebagai bahagian pada aneuk bangsa. Ha, jadi, watée lôn peugah meunoe, lôn kon peutinggi. Ha, lôn hana jabatan di dalam kabinet wali. Ha, cuman lôn nyoe bahagian daripada ureuëng peujuangan nyang tu pernah tinggai di luar nanggroe, pernah di dalam nanggroe, pernah dalam segala kegiatan yang mendukung daripada perjuangan nyan. Tapi geutanyoe, lôn sampaikan, geutanyoe kon peutinggi nyang cok keuputusan-keuputusan nyoe. Nyoe harôh pahami. Ha, jadi geutanyoe sebagai bangsa tu, keadaan Aceh uroe nyoe lagée, jeuet takeluarkan pendapat-pendapat. Ha, jadi kiban. Kemudian ketika nyan hana lé mewakili bangsa, jeuet tacarok mandat nyan, nyan adalah milék bangsa Aceh. Jeuet tatarék mandat. Tapi nyoe nyang hék tu, bah hak tapeusaboh aneuk bangsa tu lom. Karena, peue sabab hak tapeusaboh? Karena icuci utak. Ha, ipeugah meunoe, ipeugah meudeh. Ha, ipeusalah lom geutanyoe-geutanyoe lom nyang hana salah. Nyoe nyang teujadi lom. Nyoe memang iciptakan lagée nyan. Nyoe nyang hék bacut. Ha, meunan cit luwa nanggroe ka 16 thon, hana saboh gerakan nyang beutôi-beutôi bisa diikut oleh dalam nanggroe. Hana. Ha, jadi peue sabab? Karena leubeh kuat lom ureuëng nyang dalam nanggroe nyang teungoh bermain-main ateueh kepentingan, ateueh, peue kheun kehancuran Aceh nyan. Han jeuet cit tapeusalah ureuëng luwa nanggroe seuutoh jih. Karena watée le tadeungoe na Gurée Raman geurak lom, na soe-soe dua hana teupeue-teupeue, Yusra Habib, na soe lom, Arif Fadilah, le that lah ureuëng luwa nanggroe dum nyang bergerak nyan, tapi hana saboh komando nyang jeulaih. Soe nyang begini, soe nyang begitu, ya kan? Mandum na ulée-ulée. Tapi mandum na ulée-ulée nyang taeu, hana saboh statement bersama. Nyoe kheueh nyang peureulée tahimbau. Semoga walaupun le that ulée di luwa nanggroe, tapi minimal beuna duek rapat bersama untuk menyampaikan persoalan yang sama. Walaupun beda-beda komando untuk buyue. Nyoe hana meudaleh seubeutôi jih. Ha, tapi keunyataan uroe nyoe, sinyoe peutheun kée nyang leubeh hak. Ureuëng laén hana hak. Po jih peugah kamoe seunambong wali, nyang laén hana seunambong wali. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Ha, semoga peue, deungon tapeugét-peugét haba meunoe-noe, semoga mandum bansa Aceh nyoe kembali bersatu padu untuk menjalankan misi untuk kepentingan nasional Aceh geutanyoe mandum. Nyoe nyang tainginkan. Ha, lôn kon ateueh nama Yusra Habib, lôn kon ateueh nama ASRF, lôn kon ateueh nama soe-soe mantong di luwa nanggroe, tapi lôn ateueh nama bansa Aceh. Uroe nyoe nyang dong timang mantong di nanggroe, nyang ternyata masalah Aceh uroe nyoe hana lagée harapan. Lôn punya hak untuk berbicara. Nyan mantong lôn posisi lôn. Ha, jadi meunan cit ureuëng-ureuëng droen. Ha, jroh, Teungku sambung laju. Ha, meunyoe memang untuk kira-kira gohlom na itamong nyang baru-baru lé, dan gohlom na pandangan-pandangan baru lom, mungkin bisa saja siteungoh jeuem teuk lôn dong. Jeuet sijeuem siteungoh. Lheueh nyan teuk na pajan-pajan, watée na peue-peue nyang teujadi di Aceh nyoe tatanggapi. Contoh nyang teujadi nyang lôn peugah bunoe, na suara-suara dari DPRA bahwa tentang PPKM. Lheueh nyan na syedara-syedara nyoe nyang di Lhokseumawe uroe nyan, teumasok na Teungku Ni nan, na anggota padub droe, geulewat PPKM nyan dihambat, dihalang, hanjeuet lewat. Ternyata terjadi perlawanan untuk memberontak atau melawan untuk bisa lewat. Ha, kemudian, ka lheueh lewat, ka lheueh. Ka seb inan mantong, ka lheueh lewat droe. Tapi kiban rakyat laén, kiban bansa tadi, peue lewat, bana lewat. Peue na saboh kebijakan, peue na saboh keputusan. Hana, ka seb inan. Oh, memang na ikot, alhamdulillah, lôn hana lôn peue. Jadi tamohon, semoga meusaboh, peue tapeupanyang 16 thon trok ukeue. Pih tapreh, meunyoe mantong udeb tu. Lagèe ulôn tuan nyoe ka tuha, meunyoe mantong udeb tapreh. Kadang cit 16 thon ukeue lom untuk tapeugerak lé lom. Nyan teuseurah mandum tanyoe, kon teuseurah bak lôn sidroe. Inoe takalon lé, oh, tapeugah kamoe pih teungoh beugerak, beugerak aju. Bèk pike kamoe hana, beugerak aju. Tapi nyang Aceh mat di gob aju. Kong aju huköm laén di Aceh. Peugah beugerak aju. Jadi nyoe nyang teujadi haba-haba, haba teuh tapeugah haba. Nyang tem talu han. Ngon sama aneuk bansa hana tem talu. Ngon gob meunyeurah aju. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Jadi nyang peureulèe lôn peuingat-peuingat syedara-syedara lôn, lôn peugah haba nyoe hana haba keubencian. Hana haba jak peubentur sesama bansa, hana. Lôn peugah ateueh peusoalan. Nyoe keuh peusoalan nyang seusunggoh jih lôn peugah. Peusoalan seusunggoh di Aceh nyoe nyang keu lagèe nyoe. Beda watèe masa GAM, beda watèe MoU Helsinki. MoU Helsinki uroe nyoe, nyang mangat awak DPRA, awak bupati, gubernur. Nyan nyang preh sampai 15 thon, awaknyan aman, nyaman. Meunan cit awak-awak ikut-ikut nyan beudroe aman. Tapi tujuan peujuangan kon meunan, nyan lôn peugah. Nyoe harôh lôn peugah. Tujuan peujuangan kon untuk mangat awak-awak nyan beudroe. Nyoe nyang lôn ulang-ulang sabe-sabe. Bèk jak koh beudé, jak cok mangat awaknyan beudroe. Jak bubarkan GAM, jak gantoe KPA, KPA ka tahe gata di lapangan. Na sidroe dua droe nyang beurani lagèe Teungku Ni lewat moto nyan kan. Geumeunang jih, tantang jih na, ka geuhnyan tok jeuet. Nyang laén ka geuh. Ka lheueh tinggai bak sigoe. Nyoe tujuan lôn meusaboh droe. Bèk Teungku Ni tok. Nyang beubaih jak-jak droe. Bèk awak-awak partai tok nyang beubaih jak-jak droe. Awaknyan na kartu partai. Na kartu DPRA, beubaih jak. Rakyat ka geuh. Kon meunan tujuan peujuangan. Nyoe peureulèe lôn peugah. Ban kon untuk jak damé ngon RI ngon RI. Damé jih RI ngon GAM. Lagèe lôn peugah nyoe ka lagèe juruk makan juruk. Preh MoU sampai maté. Jadi nyoe nyang teujadi. Jadi seuharôh jih kon lôn nyang peugah haba lagèe nyoe. Peugah haba para peutinggi GAM. Nyang cok damé atau nyang meurasa droe panglima tu, tabeugabong sama-sama, duek pakat rayeuk. Sampaikan bersama. Bèk gob laén sang-sang kon lé ureueng Aceh. Gob laén ka sang kon lé dari anggota GAM. Nyoe nyang teujadi nyang jeuet keu saboh kondisi uroe nyoe hana lé yum. Até tapeugah nyan KPA kon hana lé marwah, idawa geutanyoe. Dan nyoe laén peugah kon lé ureueng laén. Nyan nyang teujadi uroe nyoe. Padahai, meunyoe ka lagèe nyoe ka teujadi lagèe nyoe, komunikasi mandum wilayah mandum. Peue nyan GAM, peue nyan KPA, peue nyan ini, peue nyan itu, duek pakat. Soe nyang tem duek pakat ramé-ramé peugah haba nyang beutôi, kiban. Nyoe nyang peureulèe. Ilôn kupeugah nyang real. Lagèe na lôn peugah. Nyoe lagèe na ka 16 thon ka. Nyoe 16 thon ka lagèe nyoe. Makin abéh hana lé sapeue-sapeue. Nyoe hase. Até ka abéh generasi-generasi nyang gagah-gagah padub droe teuk nyoe. Ka abéh. Jadi, nyoe nyang lôn peugoe-peugoe sabe, seumoga geutanyoe beutateupeue droe teuh. Beutateupeue identitas droe teuh. Soe droe teuh. Peue bansa Aceh nyang memang bermarwah, bermartabat? Geupeugah wali. Han jeuet seumah, han jeuet teurimong peurintah daripada bansa laén. Nyan wali peugah, kon lôn nyang teungku. Meunyoe droeneuh peugah ureueng seunambong wali, ureueng ikot wali, aneuk buah wali, pasukan wali, peue nyan beutateupeue. Nyang ka na lam DPRA nyan peue? Nyan teurimong peurintah Mendagri. Na salah lôn peugah? Nyang ka na di dalam gubernur nyan peue? Sambong jaroe pada Mendagri. Na salah lôn peugah? Nyan bupati-bupati nyan kiban, tiep uroe peue nyang awaknyan buet di? Na salah lôn peugah? Jadi nyoe nyang lôn peugah nyang real jih. Yo, lôn ka lôn teupeue cit nyan. Ka teupeue, peue cit mah, ka paih tadi. Pakon jeuet lagèe nyoe meuka? Nyoe keuh gara-gara hana saboh pasti sapeue-sapeue, nyoe lagée urusan. Lheueh takoh beudé hana tanggung jaweueb, lheueh tabubar TNA GAM hana tanggung jaweueb, TNA udeb kiban keudroe. Nyoe hana jeuet tameutuoh. Karena ureuëng ban almarhum, hana jeuet tameutuoh. Teuk na nyang salah pendapat. Jadi meunan lah kira-kira. Jadi nyang lagée nyoe. Tapi neuingat teungku-teungku, hana neuba maté nyan jabatan nyan. Nyan péng nyang ka neutumpuk-tumpuk nyan, hana neuba maté. Nyan neuingat nyan. Hana tathée neukeumah cit nyan. Até geucok lé Allah hana tathée. Tapi nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, watée neutinggai harta-harta nyang ka lheueh tumpuk-tumpuk nyoe, nyoe adalah malapetaka ateueh sikap droe terhadap perjuangan. Nyan akibat ureuëng-ureuëng droe. Nyan neuingat. Memang uroe nyoe sang-sang gagah-gagah mantong udeb sepanjang seumeu udeb sang-sang udeb nyoe. Neumeunari-nari ateueh peunderitaan bansa. Singoh watée ka maté, nyan baru teuingat. Hai pih ban teuingat ureuëng ka maté, ureuëng laén kadang teuingat. Hana tathée nyang dua pih ka lheueh teuk, nyan dum ka keunoe peunyakét dum situ. Tinggai preh, tinggai preh situ jih. Mantong hana sadar cit. Ha, nyoe keuh nyang tainginkan beuna keusadaran. Karena geutanyoe tabeudôh dari perjuangan. Tabeudôh nyoe ateueh jeulaih peue tujuan daripada GAM nyan. Bék hana malée tu nyan ban jiteunak di masyarakat. Muka ka teubai. Nyan ban ka diseup. Kiban ta-eu bak Facebook, ta-eu bak segala macam, macam ka jituléh-tuléh tu. Macam ka diedit-edit tu. Hana malée-malée cit. Keupeue harta lé that nyan? Taéh rumoh han tajeuet. Taduek warong kupi han tajeuet duek. Keupeue lé that harta nyan? Taduek bak teumpat-teumpat seupôt, bak ureuëng han jeuet kalon, taéh kadang-kadang di rumoh han taéh, éh bak hotel. Keupeue kaya nyan? Nyoe keuh tanda-tanda geutarek nikmat lé Allah ateueh keujahatan awak droe keudroe. Nyan ka ingat. Meunyoe ureuëng beutôi, hana meunan. Duek timang pat-pat nyang galak aju. Keliling bansa tiep-tiep rumoh bila peureulée tajak, takeuneuk eu kiban kehidupan TNA GAM TNA inoe. Nyan baru beutôi. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe awak droe ka meuseunang-seunang. Ka éh bak hotel-hotel mangat. Ka sipreuk lé makanan-makanan bak Facebook. Teumpat ka duek-duek mupakat awak kah deungon makanan mewah-mewah. Teumpat nyang lagak-lagak. TNA bak sagoe bintéh rumoh tireh tu éh. Na nyang ka hana tatong peugah tu. Sakét ka sakét, hana soe peurumoh. Hana tatong peugah kok jih. Nyoe nyang lôn weueh, kon untuk keu pribadi lôn, lôn peugah haba nyoe. Jadi hana peue nyang mita masalah ngon lôn. Kupeugah untuk kepentingan bansa lôn. Ha, jadi nyoe harus neuingat. Jadi, di dalam haba-haba lôn nyoe, nyang sangat penting neumat adalah nyoe bak 4 Desember ukeue nyoe beuna saboh keujelasan, beuna saboh keupastian. Nyoe nyang peureulée. Deungon keukuatan rakyat. Bék meulanggar huköm deungon keukuatan rakyat. Nyoe nyang lôn peugah tadi. Peue nyang harôh tasuarakan? Berarti takeumbalikan peusoalan nyoe duek pakat rayeuk bansigom donya. Takeumbalikan bak ulama. Beugöt komunikasi oleh ureuëng-ureuëng nyang harôh tapeusadar-sadar nyoe. Meunyoe item sadar. Peue keu item sadar, ho, wallahu a'lam. Hana lôn teupeue. Tapi ingat, Aceh kon milék awaknyan padub droe. Aceh adalah milék bansa Aceh bansigom donya. Nyoe ingat bahasa Aceh. Mandum bansa Aceh punya hak nyang saban untuk pike teuhadap Aceh nyoe. Nyoe nyang lôn peusadar, bék jak preh-preh bak awaknyan padub droe, ka tahimbau, ka taserukan meusaboh, hai item meusaboh, tayue duek, tayue peuduek pakat rayeuk, hai item. Hai item. Enteuk diundang awak-awak padub droe sagai. Nyan nyang duek di sabe. Nyan nyang teujadi ka 16 thon. Nyoe nyang ka teujadi 16 thon. Duek lé padub droe tu. Ha, meunyoe hana ateueh nan KPA nyan kon lé ureuëng Aceh nyan. Peugöt lé ateueh nan KPA sigom Aceh duek rapat. Nyan nyang na. Sang-sang nyang laén kon lé ureuëng Aceh. Dok nyang ateueh nan KPA nyan keuh ureuëng Aceh. Ateueh nan partai keulompok nyan ureuëng po Aceh nyan. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Watée awai GAM. GAM nyang po Aceh rakyat, tapi nyang kawai, Nyang lindungi rakyat GAM. Nyoe awai. Rakyat dibantu GAM dengan segala cara, dibloe ini, dibloe tu, macam-macam lah dalam mandum seluruh mandum wilayah. Ureueng hana lé. Sang-sang nyang po Aceh awak KPA nyang peuduroe. Sang-sang nyang po Aceh awak partai peuduroe. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Rakyat nyang jameun kon kiban apoh apah bak geubantu, kiban keureubeuen droe geuh, keureubeuen syara tu bak bantu, nyoe bèk tapeugah ureueng-ureueng perantauan tu. Baik di Malaysia, di jajaran inoe Jakarta, Bandung, kojih Medan, luar biasa beukeureubeuen. Na nyang ka jatuh kadang-kadang tu bak bantu-bantu nyan, tapi hana sapeue. Na nyang TNI tamong GAM jameun kon, na nyang polisi hana peue lé. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Sang-sang ureueng-ureueng nyang lam KPA nyan tok nyang po Aceh. Sang-sang ureueng nyang lam partai nyan tok nyang po Aceh. Nyoe nyang teujadi nyang lôn peugah-peugah. Pakon lôn ulang-ulang nyang beusadar. Awak droe keu jeuet ka lagèe nyoe, karena memang na GAM awai kon. Ha? Nyang KPA inoe nyang padub droe, sidroe dua droe mangat-mangat nyan, karena na GAM. Maka awak droe keu jeuet ka peugah droe KPA tu. Dan karena na rakyat nyang bantu geutanyoe mandum. Nyoe beuingat. Ha, jadi bèk uroe nyoe ka tapisah droe deungon rakyat. Ka tapisah droe deungon ureueng-ureueng bantu baroekon, bansigom donya bantu droe baroekon. Nyang cok nikmat padub droe tu. Nyoe nyang, maka nyoe lagèe nyoe. Hana yum lé. Peugah lé salah gob, ka ipeungeut di Indonesia, sabe droe keunong peungeut. Nyoe bèk peugah-peugah haba nyang kon-kon nyan. Nyang beutôi adalah droe tapeungeut droe-droe. Tapeungeut bansa. Nyan nyang beutôi. Pakon hana tapeukuat droe tu ateueh pengawasan. Ha? Ketika 1 tahun pertama hana kejelasan tentang tujuan daripada damai, bubar damai-damai aja. Nyan baru beutôi. Atau tajalankan 5 thon pertama. Hana jeulaih, sipak ulah-ulah nyang di MoU nyan. Nyan baru beutôi. Itu na kekuatan. Lagèe sot. Tapi ka lheueh lôn peugah, beukiban lom teuma, ka dipeububar. Jadi nyang lagèe nyan mantong teungku-teungku tuah, di lôn hana bermaksud lôn jak provokasi. Tapi nyang lôn maksud sinoe adalah semoga Aceh nyoe beumaruah, beumartabat, beuna yum teulom. Bèk lagèe nyang ka dinoe nyan, hana lé yum. Lôn peugah yum padub droe kan tu. Ha? Na padub-padub droe lah. Hana seimbang perjuangan bansa keureubeuen ploh ribèe. Hana weueh that até, ta flashback u likot bacut nyan, that weueh até. Nyoe ban teujadi. Di luar tasangka-sangka. Ha? Nyoe nyang gawat that. Göt lagèe nyan teungku-teungku meutuah, tu tasambong lom pajan-pajan. Hana lôn peugah schedule pajan tasambong lom. Watèe ka lôn keuneuk peugah, insya Allah sabe lôn peugöt lé bak status bahwa tanggal sekian na siaran langsung. Peue sabab lôn peugöt leubeh awai? Semoga na ureueng nyang ingin tajak diskusi nyang leubeh carông mungkin ureueng nyan. Watèe lôn peugah haba kureueng beutôi, jeuet tadeungoe droe peugah haba. Karena saboh siaran. Karena bak FB Syekh Qigam nyoe ka le ureueng nonton seulama nyoe, deungon neutamong droe, ka mewakili, nyan tujuan lôn. Nyan tujuan lôn, lôn peugöt siaran langsung dan lôn yue tamong ureueng. Ha, jadi beuneupahami. Nyan ban lôn, lôn buka forum untuk jeuet tadiskusi. Soe mungkin peugah Syekh gini itu, neupeugah lé droe nyang beutôi umpama jih. Agar dideungoe di syedara-syedara laén nyang na bergabung lam Syekh Qigam nyoe. Ha, karena alhamdulillah, ramé ureueng nonton lam Syekh Qigam dari awai sampai uroe nyoe. Ha, tapi teutap lôn peugah, nyang hana teumé nonton hana peue. Ha, karena nyoe nyang teumé-teumé mantong. Ha, jadi, oh, na dua, na 10, na padub, nyan kita peugah haba. Eunteuk neupeugah haba lom keu ureueng laén. Atau neupeugöt lom siaran-siaran droe lagèe Abu Laun, lagèe ureueng laén neupeugöt siaran. Tapi nyang tacegah bèk teujadi lagèe haba peugah lé Teungku Abeng-abeng bunoe, Abeng Bengkel, bèk teujadi benturan kiban cara. Geutanyoe kon bermaksud benturan, tapeugah persoalan. Inoe hana bermaksud tabentur-benturkan. Tapi nyoe tapeugah bahwa persoalan Aceh nyoe agar jeuet tacok solusi. Ha, bah nyoe nyang lôn himbau, bèk tameupaké sama keudroe-droe. Oh, watèe tapeugah haba nyoe, kon tameupaké. Watèe tapeugah nyoe si nyoe harôh tanggung jaweueb, nyan kon paké. Nyoe adalah jalur jih. Ha, nyoe jalur nyang tapeugah. Nyoe kon paké. Ha, lagèe nyan mantong, teungku-teungku meutuah, hana peue, na 5 menit treuk, 10 menit treuk, 10 menit treuk. Ha, jadi, lôn peuhabéh haba-haba ilèe. Jadi, nyoe nyang peureulèe, dalam tasambot 4 Desember nyoe, kiban cara keukuatan rakyat nyoe beubeutôi-beutôi beukaduek pakat. Kiban cara, bèk neuyue bak lôn. Bèk bak lôn sidroe. Nyoe justru beudipike oleh para peutinggi, oleh KPA, oleh partai, oleh peue, ha, berarti serukan mandum aneuk bansa, duek pakat. Peue timang bak 4 Desember taduek pakat, peue sigohlom. Nyoe nyang lôn maksud, lôn buka syarat. Tapi ingat, bèk na cara-cara kekerasan dengan melanggar hukum. Nyan sabe lôn peugah. Pakon lôn peugah nyan sabe? Sabe lôn ulang. Geutanyoe nyoe meuhuköm huköm Indonesia. Huköm Indonesia na aturan-aturan, na undang-undang tu. Apabila geutanyoe melanggar daripada undang-undang dan aturan, ya dijerat hukum. Contoh kekerasan, taba senjata, ini itu. Nyan dianggap kekerasan. Tapi meunyoe kekuatan rakyat meusikin dapu dan taba, tapeugöt saboh duek pakat rayeuk, nyan hana masalah. Ha, nyan nyang lôn inginkan. Jadi nyang kira-kira menurut undang-undang macam-macam nyang na ata Indonesia nyoe, tajaga bèk melanggar hukum. Ha, nyan nyang jeuet lôn serukan. Peue teumakot droeneuh? Ma lôn jak pok keureta apui bak lôn sidroe, pane lôn tem. Ha, bèk jak pok keureta apui bak lôn. Meunyoe ramé-ramé tapok keureta apui, peue meudaleh ma? Kon na cara dan mita cara. Jadi nyoe nyang peureulèe harus neupahami setiap su-su lôn. Jadi uroe nyoe, geutanyoe nyoe beucerdas, beutapaham. Bèk lagèe paham awak nyoe nyang beusöm ngon MoU. Nyan kon cerdas, nyan main politik ngon geutanyoe. Nyan jak main politik ngon bansa. Ha, kon meunan main politik. Ha, jadi meunyoe politik nyan sesama aneuk bansa beutransparan, beujeulaih. Meunyoe ngon lawan, baru tamén macam-macam cara dipike. Nyoe nyang peureulèe keuneuk peugah. Nyoe nyang main politik ngon geutanyoe nyang meusöm-söm. Ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, thon ukeue, piek lom, ini itu, meunan piek, meunan plueng. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi nyang lôn peugöt poin di dalam setiap siaran langsung adalah, ingat, sigohlom 4 Desember nyoe geutanyoe beuna aksi gerakan meusaboh droe atau gerakan duek pakat rayeuk. Nyoe kon bak lôn, lôn hana mampu. Karena ketika geutanyoe pat biaya, pat ini hana mampu. Tapi nyang mampu lôn surukan. Semoga beuideungoe lé ureueng-ureueng nyang mampu, terutama nyang mampu peutinggi lah nyang ka lheueh leupeng. Ha, nyoe nyang ka leubeh mampu. Nyoe ureueng nyoe ditem pakat, taduek pakat rayeuk, nyan di sinan baru tacok sikap bersama, deungon talakèe ijma dan ijtihad para ulama. Nyan tujuan lôn. Jadi lôn hana tujuan nyang laén-laén. Ha, ban. Oh, droeneuh na cara laén-laén, nyan silakan. Geutanyoe punya bideueng masing-masing. Geutanyoe harôh tapeukuat bideueng droe teuh masing-masing. Bèk bideueng droe jak peukuat bak lôn. Ha, bèk hobi droe jak pakèk hobi lôn. Bèk selera droe jak pakèk selera lôn. Ha, jadi kira-kira beumuphom bahasa jih. Jadi uroe nyoe geutanyoe, nyoe ka 16 thon. Nyoe harôh ingat, ka 16 thon. Ha, dalam sejarah Belanda, sejarah DI, 16 thon nyoe teutap kondisi geutanyoe nyoe harôh na saboh kesatuan dan persatuan, beuna gerakan. Jadi nyoe nyang ka teujadi. Jadi uroe nyoe meunyoe mantong cit sampai 16, panyang lom 17, hana saboh pastian, kiamatlah teuntang Aceh. Hana lé ék taselesaikan. Nyoe ingat. Meunyoe 16 thon nyoe tamah 17, 18, 19, 20, nyan tanda-tanda. Berarti persoalan Aceh han ék lé soe ék jak peuselesaikan lé nyan. Ha, han ék lé. Ka maté generasi-generasi, ha, contoh lagèe nyang ka geuwoe almarhum, nyang mungkin generasi lôn nyoe hana trép lé ka lôn woe cit. Ha, meunyoe nyoe tapreh meuploh-ploh thon lom, habéh. Ha, jadi maka jih lôn peugah, bak 4 Desember 2021 nyoe, beuna saboh duek pakat rayeuk. Nyoe nyang geutanyoe ingin serukan. Nyoe neusampaikan bak ureueng-ureueng nyang patôt di lapangan tu. Sampaikan. Ha, jadi beujeuet keu saboh gerakan bersama. Kiban nyang göt. Nyang bèk, sabe peugah bèk meulanggar huköm. Nyan sabe lôn peugah. Bèk meulanggar huköm, teungku-teungku meutuah. Nyan sabe lôn peugah. Nyan leutuang simak bahasa. Bèk meulanggar huköm. Ha, tapi teutap gerakan nyoe tausahakan beujeuet tagerakkan, Semoga 4 Desember tanyoe nyoe beutôi-beutôi ka na saboh keusepakatan bersama. Soe nyang cok? Berarti para peutinggi. Geutanyoe nyoe kon peutinggi, nyoe bansa. Geutanyoe taikot rapat nyan meunyoe na ihôi, taikot. Duek bagaih taikot. Ha, taserahkan bak ulama. Na ulama karismatik, tayue sampaikan kiban kondisi Aceh uroe nyoe. Kiban nyang göt. Menurut keputusan ulama. Meunan cit ureueng luwa nanggroe. Bèk beuntuk keudroe-keudroe maséng-maséng, peugöt lé macam keudroe maséng-maséng yue. Ha, bak ulama hana tasampaikan kiban ijma istilah ulama. Wali watèe geubeuntuk revolusioner tu, wali watèe masa nyan adalah geuduek pakat lé ulama. Duek pakat lé ulama, lheueh nyan geupiléh ureueng-ureueng nyang patut. Ha, ureueng-ureueng nyang carông di dalam kabinet nyang ilèe phôn, dalam revolusioner. Baru geukeumbangkan kabinet nyang laén-laén. Bèk asai deklarasi di lom nyoe untuk komuniti, hana masalah. Ha, lagèe contoh lôn peugah lôn, GAM independen. Hana masalah. Lôn peugah komuniti keu, maksud arti jih, kon ateueh dasar lagèe peue nyang na seuseunambong, lagèe cok seuseunambong wali. Lôn cok ateueh nama bansa. Lôn cok ateueh nama bansa, nyang mungken nyoe nyang jeuet lôn peugah haba nyan. Ha, tapi meunyoe tapeugöt ateueh nama neugara Aceh, bicara ateueh nama neugara Aceh, nyoe han jeuet tapeugah sidroe-droe taangkat di keudroe tu, han jeuet. Harôh beutaduek pakat mandum ilèe. Karena keuputusan, meunyoe hana ipiléh teuh, leugo bèk tapaksa droe beu tanyoe. Ha, nyoe beuna keusadaran. Bèk tapaksa droe. Nyoe tapreh dipiléh oleh ulama atau oleh para peutinggi-tinggi. Dipiléh, oh, cocok si A, umpama. Nyan tajalankan. Bèk mandum maséng-maséng angkat lé droe. Po nyoe angkat droe, po jéh angkat droe. Jak sipreuk lé haba u dalam nanggroe. Karu lé antara nanggroe, antara ureueng nyang teungoh ingin bergerak lom geupeugah. Nyan nyang karu. Nyang seunang awak nyoe tu. Awak nyang ka jeuet keu gubernur, nyang ka jeuet keu bupati, nyang ka jeuet PRA. Nyan nyang seunang. Nyan gara-gara peue? Gara-gara bak lantik-lantik droe mandum-dum. Mandum angkat droe, po nyoe angkat droe, po jih. Nyoe nyang teujadi. Teupaksa lôn peugah. Barokon hantom lôn peugah, nyoe ka teupaksa lôn peugah. Hai lé lôn deungoe, hai lé lôn kalon. Ha, seumoga deungon tapeugah meunoe, geutanyoe pih hana benci keu awaknyan. Nyan bèk salah lom. Hana benci. Seumoga beulahé kongres rayeuk, beulahé konferensi rayeuk, seumoga beuna saboh keujelasan teuntang Aceh. Demikianlah, saleuem peumulia lôn keudroe mandum, lintas barat, lintas timu, lintas teungoh, dan ureueng di luwa nanggroe, Eropa, Australia, Denmark, Kanada, Amerika, bansigom donya. Dan di perantauan, baik di Jakarta, di Bandung, di Medan, Sumatera, Kalimantan, mandum, mandum bansigom donya, seumoga geutanyoe keumbali meusaboh droe, beulagèe doa, dan beuna saboh keupastian bahwa bansa Aceh nyoe adalah bansa nyang bermaruah dan bermartabat. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.